Kedamtang Vosik niphai nerkep arni Karbi Anglong Autonomous Council MAC kali kedobom ahut Nijang Karbi Anglong Duar Amla MAC constituency keparlopon angkang Punja PS along sil engbochok pu pen suluk sudak atomon japonlo. Non labangso MAC kilik jutdet pen aphi Duar Amla along APHLC along klembangphu atum aphan police atum pen ri tarli peponsi nep ingnangpon-etlo. Lasi police atum pen kangnangpon-et abangphu atum aphan akejoi pen mate case mate lamhoi pabonbe pin pen lo-et nangji pusi APHLC atum pen kachesong asai dengponlo. Pini lethot sitame APHLC Hamren DC asai hem along kachesong asai dengponsi lahai abangphu atum aphan lamhoi pabonbe pin pen lo lap nangji pusi alanglitum pen kehang. Police atum pen kangnangpon-et ahem asor atum pen pherangke athengno keningjepon ateng le putangte inut along tangka 5000 an nangpilote nelitum nanglo lapo pusi alanglitum pen keningjepon pusi pherangke athengno ningjepon. Bonsitame nelitum ke keduk vok aso ane-om kechoji aphan sa arnivang si nelitum kachongdat pensi kecholongchot. Lasi 5000 an kepiji aphan ke nelitum avarsai ave pusi alanglitum pen pherangke athengno ningjepon. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Tribal unity long live! Rat kachesong pangtang nang ma? Rat kachesong pangtang nang ma? Khei hutur pavir nang ma? Khei hutur pavir nang ma? Jakong langno pavir nang ma? Jakong langno pavir nang ma? Hemprek longlipi! Hemprek longlipi! Hemprek longlipi! Wah, choro lo reporters. Nangli ahin pen APHLC so-arlo asong ahin pen non Duar Amla arat kesung aputhak nangli kachinidam ateng kopisi nangli ning aklong pen nangli than pachini pora. Ahokpet alam non thihek pen nanglitum aphan pachinipon lahenlo. Aphrangsi media reporters do-an aphan akero pilo lapen ning chingduklo. Non ason keduk kesung kelak heme jangre sarpi buri sarbura lapen ke oso chebachot lapen oso apok arlo, oso pregnant penapne penapdikne oso mahang thekpo alangli ta ahem asor aphan lapusonsi 5000 chevansi ladak court along kevanglo. Bonsitame alanglitum labangso atangka ke keram keram pen, anke mo jongsi laso atangka keram pen ako latum chituthu un-edet ponte ako lata mane ke case pilipo. Oh, kalang ma kali rat atum? Lahenlo, lasi ahok alam ladak than pachiniponji, lahenlo, lake information booklet. Labangke Access to Justice for All Assam State Legal Service Authority. District Legal Service Authority, DLSA pu office, Diphu court along ta DLSA office do. Dak Hamren ta DLSA office do. Anta nelitum abang DLSA office along nelitum patumidik vanglo, alangliphan arjulo, free advocate pinangpo. Athe free advocate pulote akejoi advocate. Ladak ke hiki aduli ta hanghepin pen akejoi advocate longji. Aron do, labangso aron rat det aphan pachiniji, nelitum Women Wing, Karbi Anglong East West Dima Hasao, risomar okorjang sarmar sarpimar, APHLC lapen songjapo songjapi lapen rat det aphan pachiniji. Lake APHLC tame, BJP atum le pho tame, ASDC atum le pho tame, Congress le pho tame, Karbi tangte Karbi. Lasi APHLC atum pensi leading part enponpo, itum aphan nangkerap aron pen itum aphan ladak justice itum aphan tangka itum hiki aduli pijokplot pensi mane ke kesung det abang aphan sitame ladak akejoi pen jail pen sitame joklongji aron do. Lasi bangso aron ilitum labang kachini kejakong pu akehai J I Kathar sir ilitum aphan ethanbom. Lasi ilitum bangso aron kachini ke ilitum kenangsot, lasi ilitum kadokave ta chepachiniponang lapen habit haram ingnar ingphat inglit lapuson kechek lapen patumidik alom ke Duar Amla malom malam Karbi atum aphan ingnar sakbop puta mo tovar nang-arjulong-etlilo. Lasi lahai sarpi sarbura atum tangka chevan thekthe, lasi alanglitum konat pensi tangka kepiji ma. Lasi ahokpet pen nelitum Central Women Wing, alangli sitame APHLC, All Party Hills Leaders Conference akehai Pi Purnima Enghipi, alangli sitame dode sangse pen nelitum jirpi jirpo don rap kadokave pen nelitum Youth Wing Rangsina sitame alangli President sitame alangli nangbarlo, akehai Pi Purnima Enghipi, APHLC Central along alangli Vice President lo, Risika Milikpi alangli sitame non het alangli BJP pen alangli vangsi APHLC along kachesong nangpangtangdunlo. Purnima Protima. Along non police duro kara kapasiksak rong along nangtum kachinek kahulu aputhak non advocates tame nangtum aphan 5000 5000 nangkehang, 5000 nangpibit-e. Nangtum don rap lapen jirpo jirpo nangtum aphuthak nangli kopilo pu-ikpo? Neli kosonsi pudam lang. Wala bang nanghang nanghang lo si nelitum ke poisa si cholong thekthelo. Keduk arnivang hajira chodam choda amonit atum saide gente. Suri phokep li, suri pho ta long thekthe. Suri isi ta long thekthe nelitum ke. Nangpara ahok ke ahok lo, police atum nangrilo vanglo. Don nelitum rong lok ta don phli ne don phli ke inghat turdamlo. Pathe amonit atum dovangvedetlo. Karok lo, amonit nanglong nanglongledetlo he. Inghap si turdam rong rong. Anke nelitum rong pen inut pon pon longloklo he. Birson Teron pu laphan abang ke, la Somni amen abang ke. Non second list ke, men. Second list ta la ta ko-an abang ko-an do labang ta chinidetlo. Komat ma lo ne keklangji. Ne kacharju long abang nerkep dolang puno. Second list lo. Seta halaso arni lo kejok arni ke la system kangbo along ke nangtum APHLC arat adat le keklem kali ke? Kali nelitum hadak ke party alam pelo, motor la party pho ne ko-an do hadak vote joklo, amat so kahormu kangbodet ajoine pensi. Thurpaklo, rat thurpaklo, aphi abang ke non last goitho abang apu nelitum pa APHLC aphansi koilo. Non abang ke. Emen ke Anima Topipi, neli Duar Amla along mo women president. Neli dak pini kevang-i ke nelitum next Friday arni ta vang-etlo. Sitame Friday arni akam chokche te. Pini ke nelitum arong asor, itum Duar Amla, Punja, Borpathar asor aphan nangkachingthumsi kevanglo. Aphi pithe, athe kopisi nelitum nangkachingthum non kevanglo, mane alamthe ke 8 tarik nelitum vote joklo. 8 tarik vote jok pen nelitum jok pame, kecheng ko itum jok pamelo. Aphi next time arni ingsam apor seal stamp ahormu abang nangpangbopi choklo. Police atum pinaklo non aphi abang ke. First time komat aphansi pu, first time itum mohila atum aphansi nangkekoi. Nangtum jokdet pen nangtum chethap ponthot pusi nelitum aphan nangkepu. Sitame next itum all itum chesong pen, ri pen, jat pen, arju pen itum aphan aphi nangchethan thulo, alangtumsi patu thujoilo. Non abang patu thu-et, itum chini thu-et pen apoi, non abang ke nelitum aphan ulta case nangpi thudet. Nelitum aso case pen nelitum ko-an one kekat, ko-an one kachepatu, nelitum ko-an one ne duk do, ne somar pen, epenan pen, ehem dolongle, eret dolongle. Nelitum lasi la pini arni ke laso chesong pusi itum kevang-i lapen itum kepajokji aphan po, pini ke ahok pen seta jat pen seta itum jokpon nangpo. Jokje tik itum damde. Jokje tik nelitum damde, nelitum aphan ko-an ne nangpakosung, nelitum ajo pi ehem chedolongle. Barikha ahormu ke angton chinilo, barikha ahomoi ke kecham keche, ingphat do, inglit do, ingnar ta nang-ongpik lang, lang kethe ta do. Lapen de nelitum konatlo kedampo isomar pen. Lang kethelo ma, ingnarlo ma. Ingnar longle dam ta dam abang ke nangpathilotpo, itum kaphere ko-an one. Hem le do ta police. Lapen a police atum vangji, kosonlo nangketheri, hem, rit, nangpahengno pikangdet tiktik ke alangtum damde. Ehem nangtur pikang vangvangji. Lason kali ke police atum. Alangtum alam sam pen, vang pen, nang-arju pensi, nangpon-i ke. Non ke amen kedo, amen kave dak angton. Non aphi last abang ke, non nangkejangdet abang ke, nelitum APHLC amonit si nangjangthailo. Akaprek asong hadak ke itum asong pu alam ave, itum BJP, Congress pu itum jat ta ave. Nelitum angton, nelitum angton atumsi kachesong hadak ke. Sitame non aphi apor abang ke, konat pen one, kopu pen one, nelitum APHLC aphansi nangkoihuplo. Lasi nelitum aphan ke rong aso pu tolo ne, mate thek vangve pu tolo ne, inut pen suri phokep pu ta nelitum ke pi un-e, suri thomkep pu ta pi un-e. Lasi nangtum rat atum le nangmathadun dai no. Free advocate. Oh, nangli ahin pen labangso kesung aputhak nangli ahin kopi, nangli aklong pen kopi? Kesung aputhak labang ke kesung kesungpiklo. Athe hala nangkanghoidun ta aron re pensi nanghoipidetlo. La apotsi non abang ke Karbi Anglong angkang constituency ko-an ma kedo. Lake nelitum asong, non ke nelitum asong APHLC aphansi nangpangtheklo apotsi nelitum 26 constituency APHLC a committee ko-an ma kedo abang ke kevangjilang, lason thot jongsi nangpasiksak bom, nangpasung bom pulo tangte laso kachesong abang ke ladak Hamren anvet kejutkok ke lake. Lake akangtui ta dam nangkokji, lapen latum aphan la non kachinep abangphu bang throk do pu, laso bang throk abangphu atum aphan ke dak pen release vek nangpo. Jongsi release le pulo tangte lake mo pen neli pulo je, ladak la Hamren a constituency, Duar Amla constituency chot kali, 26 constituency abangphu si dak vangpo, daksi nangchesongpo. Kali pulo tangte Pilo la-an kachesong ave pulo tangte akesung ta jokjedetji. Athe akesung ke mo pen kadokave ta chethan rintilo arong asor mata. Kopilo non barikha chala apor di arve si chepachongji ma, ingnar pen tong chepachongji ma, mante hajira tong chodunji ma, emethang kechoji aphan ta apo, chepangkrang muvi pulo tangte la non police atum, advocate atum, kadokave atum chelang pen inut inut abangphu aphan la-an la-an tangka kehang, 50,000 nang tho, ko-an nang tho pu kehang abang ke labang ke chokche. Lapotsi non ladak Hamren Accord along DC do. Di laso DC abangphu sitame non laso kachesong ahongjai pen angtong nangchinidun pen laso abangphu abangphi atum aphan, kejang abangphu abangphi atum aphan ka-release aphan ke advocate free pen, akejoi pen nangpi nangji pusi neli pudamji. Kali pulo tangte lake aron ta damdedetji. Athe latum ilitum aphan kachesong ason lote madi non ke. Kachesong ajoine APHLC atum kachesong ingtangpik ajoine si non ke APHLC abangphu abangphi atum aphan, asongja posongjapi atum aphan nangnepidet. Di lalo pulo tangte halaso aghotona kephovek arni abang ke kopilo. Hadak ke party ave pulo, sita non ke nangpangthekdet. Lapotsi APHLC jongjung 26 constituency pensi laso aputhak ke chesongvekpo, pachun pachunvekpo, labang throk, ne bang throksi ne kejang abangphu abangphi atum aphan ta pajokvekpo. Anke jongsi jokje pulo ta lake, jokje pulo tangte akangtui angdeng ta dampo lake, kachesong abang ke. Lapulo jo. Nangtum pini Punjarpo Borpathar arat atum akesung aputhak nangtum pini non nelitum channel atum kelang akorte ke than pachini ma rat aphan, Karbi Anglong arat aphan. Pachinilo lahai ta netum ke 11 ajo si netum aphan ke nangneplo. Nangnep pen seta, 11 ajo dolo, anpar ke 12 arni ta dolo, 13 arni ta dolo. La 13 arni ta neli poriyar pensi neliphan ke vanglo, thang alam alun avesi neliphan ke nanglo plotlo. Anchot. Tangte labangso nangtum nangkenep aputhak kopisi nangtum pupon te? La nangkipuji ke haladak ke Angton group pensi keklemlo he, klem ke klem puvoiphit ta non abang ke isivet asong aphansi jongvetlo. Mane APHLC asong aphansi nepvetlo. Nepvetlo. APHLC aphan kekroi abangphu abangphi an ke non ke chinek kaholo ason dokok. As dolo labang ke. Lapen non ako arju chulonglo independent pen. Independent atum abang ta amen dodunsi. La songni pha, Dikonjo Kathar. Dikonjo Kathar aphan kacherap nangtum an mata amen do. Amen do. La songni atum aphansi amen dochot. Belek atum aphan ke amen avedet. Laso aputhak kopi apotsi nangtum laso aputhak la police magara sera aputhak la lo kejok arni nangtum la kapasiksa aputhak apot. Neli abang ke la-an dodun ta dodundedetpo, chinidunde. La pule arju-ik dan non. Nanglitum kedamtang Duar Amla ahavar along nangtum lo kejok arni system kangputhak aputhak nangtum rong arat aphan kachenek kaholo la police duroka atum nangtum methang methang jongjong donrap aphan pini dak police duroka atum nang arrest etlo. Laso aputhak nangtum aphan pini police duroka atum nangtum poisa pine kehang nangkedemand ason do ma? Dolo sir. Si pathen. Kopi pisi nangpulo atum than tha? Poisa abang 50,000 abang si ho jokpo pule ha. Labang ke dak Baithalangso athana OC pen dong kepu ma mate dak Duar Amla outpost pen dong kepulo? Dak Duar Amla outpost pensi pu. Duar Amla outpost pensi pu di. Tangte nangtum la-an rat kesung aputhak nangtum ko-anat pensi labangso atangka kipi unji ajakong do ma nangtum? Netum ke avelo, nihok pen ta long thai avelo. Barikha season cholong thai ave, choram thai ave. La nangtum bang ko-an si dak non police bureau atum nangtum methang methang jongjong nangli hem asor lo pen danglok rong isi rup isi pen bang an aphansi non police bureau atum ke-arrest lo? Bang throksi. Bang throksi. Bang throksi rat aphan nangpajokpo lapen 50,000 nangpi nangpo? Inut pen. Inut pen. Inut pen. Komatsi nangtum dak bang an do nangtum ahem asor lapen methang methang jongjong methang don abang pu do ma? Kaprek kaprek. Do. Ingke hem asor do. Omphu Teron tentuno. Koson ha? Omphu Teron. Omphu. Omphu Teronpi. Omphu Teronpi aphan nep ik cheklo? Nep ik dak si do. Dak si dolo di. Omphu Teronpi aphan nangpajokpo, 50,000 bang inut pu nang. Oh, lapulo. La police bureau atum si nangpulo? Oh. Oh. 50,000 bang inut ke nanglupo. Lake Duar Amla outpost. Ni siya biti. Baba. Oh. APHLC along ke ba, biar pulo ba. Neli sopo abang. Nangli sopo abang di. Kopi arni kopi ajo si labangso nangli sopo aphan ke-arrest ilong ba? Jo abang ke Hombar anong vek ba. Hombar anong vek. La seal stamp ingbodet aputhak selang aphan ke-arrest ma, man kopine a-case do ma? Ave, laso pen lo. Laso pen lo. Oh, oh. Anke non nangli sopo aphan nanglo pipo lapen 30,000 van iknon? Lapu iklo. Oh, oh. Lake hadak Duar Amla kedo a-police dong nangtum dong kevang dong poisa nanghang lapu ma? Kali. Komatsi kipulo laso aputhak? Jong phit phit he. Son pahami. Netum a. Ukil si nanghang ma? Oh, advocate nanghang? Komat advocate nanghang ke? Dak nelitum a-ukil kachiki Hanse sangho. Komat a-ukil amen nangthan ikji ma? Jinthong Hanse. Jinthong Hanse. Nangtum aphan 50,000 van iknon. Oi. Nanglitum asopo aphan nangtum hem asor vanglo pu padong Jinthong Hanse advocate nanghang ma? La iklo. Oh, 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 oh. Sorry. Kopi alamthe nangli nangkarjulo abangke? Mane non la Duar Amla along kedamtang lo kejok seal stamp kangbodet aputhak keduk kelak arat atum aphan, mane idut banghini atum aphan police doroka atum nangcheklo. Laso kapajokji aphan nangli along chingki chingvai pen nangli ahin pen 50,000 50,000 inut pen. Neli poisa hang longle. Ako nelitum ke poisa ke hanghe de. Nelitum poisa hanghe, nelitum ke isi a-fees do. Advocate ke majok ta neli ke government advocate kali. Nelitum ke salary le kedo kali, dormaha le kedo kali de. Lasi nelitum ke ajat akam le klem setame isi a-fees kehang do de. Lasi isi a-fees kehang abangke nelitum aphan lapuson poisa nangke-demand abangke neliphan nangkekoi abangke la neta ningduklo. Lapuson neliphan nangpupedet nangji pulo de. Mane mo rat atum dak kepudet kesung arat atum. Neliphan case alam le nang-arju iknon. De, case alam le nang-arju iknon, kopuson pensi koson ma laso alamthe abang nangli nang-arju iknon. Nangli labangso case number than ikji ma? A-case pasonni do de. A-case pasonni do, Baithalangso PS case 41/22, lapen laso adunthu Baithalangso PS case number 42/22. Kechengsi a-case abangke hala Punja ME School lapen Punja LP School a-polling officer alanglitum banghini, Rensing Ronghang lapen Netra Gautam alanglitum si FIR kepilo. FIR kepi, laso adunthu Baithalangso PS 42/22 labangke halaso arni, polling day arni, sector officer pu alangli SI of police Abhilash Bora alangli si before the officer in charge Baithalangso PS alangli si FIR kepilo. FIR kepilong allegation kepi abangke lapulo. Labangso arni alanglitum isi ejahar pilo. Ejahar kepilong kepupon abangke bang 600 amuluk amonit atum hadak rubber seal abang ingbodet pu alamthe pen polling station nangtengkheng dut. Nangtengkheng dut lapen ke bang 600 amonit polling officer lapen hala polling police personnel lapen polling personnel atum aphan attack lo, areng ahu paso lo pusi pu. Latum lamkoi kepipon ke. Laso atengsi police atum IPC section 120B, 143, 294, 152, 353, 447, 171C, 333, 427, 325, 335 IPC. Labangso section alangli pabon ponlo. Laso angbong pen 333 sections. Labangke causing grievous hurt to deter public servant on duty. Labangso section abangke, labangke magistrate ke abinong ke lake try ne, sessions court si try ji. Sitame neli kedamtang tarik 24 arni magistrate court along bail hearing dodunlo. Bail hearing along neli argument pidunlo. 333 a sections dak attract re. Attract re athe grievous hurt pulote kopulo. Grievous hurt pulote hala kepho vek abangphu abang areng ahu sopik hangjangji, lapen ke se chelang nangsetji. Lapen ke alangli sitame hospitalize ji. Laso apot pen neli law point isi langdamlo, DK Basu case tame neli reference enponlo. Lapen ke court aphan ta neli choningrilo, neli upon perusal of the case record, neli thangta haladak complainant atum ba victim atum, alanglitum kipu ke polling station ta areng ahu solo pusi pu, polling officer ta areng ahu solo pusi pu, la polling officer areng ahu keso alamthe pen chot ke chokche, alangli medically proof alak chepaklang thek nangji, medical report attach nangji, labangso ne hadak case record kaperuse along abangke neli longle. Sitame case diary, police case diary abangke lake confidential, nelitum langdun longle, lasi Honorable Court aphan neli choningrilo je case diary abang nanglitum lang pame tha, case diary along jongsi police police atum pen hala areng ahu keso medical report attach dun pulote labang pulote nelitum grievous hurt pu kroi unji. Sitame jongsi ave pulote ke normal hurt choji. So normal hurt pulote la-an serious offence kali. Lasi lake wrong allegation. Lapen ke adunthu dothulang. Neli argument ke place abang lapulo, alanglitum FIR ke lodge lake tarik 8 arni. Polling arni, la polling day arni. Polling day arni. Laso arni amatsi complainant ke komatlo, SI of Police Abhilash Bora. Alangli meta sector officer lo, alangli meta hadaksi dolo. Te offence abang jongsi cognizable offence. Cognizable, non-cognizable offence hini category do. Cognizable offence pu alanglitum dak amatsi arrest un. Sitame alanglitum tarik 8 arni arrest resi tarik 13 pen tarik 16 arni si ka-arrest. Arrest. Pi apotsi jongsi offence abang la-an serious pulote alanglitum laso arni arrest lo. So my client, Miji Ingti, Rajiv Tokbi, Omphu Teronpi alias Terangpi, Hetsing Tisso, Birson Teron, Renson Senar are totally innocent. False allegations have been made against them. Alanglitum thang involvement ave ladak. Lasi court penta langponlo alanglitum against prima facie evidence thang thekpon longle. Lapen ke at this point of time, hala police atum investigation apart abang alanglitum aphan kadorkar avelo pusi puponlo, lasi alanglitum aphan bail grant lo. Non abang bail grant lo di? Bail grant lo. Mane laso bail abang nangsi move pilo? Bail ke nelisi move pilo, nelisi apply pilo, police case diary call lo, police case diary pen neli bail hearing dodunlo. Ahormu abang sessions court an damnei pulo, sessions court damdesi JMFC court pensi bail pipondetlo. Athe hala sessions a case along a trial kedoji a sections abang labang ke attract detlo. Athe halaso a injury, grievous injury abang avedet ajoinelo. Cholo parlo, nangli klardak pen than pachini thai ko. Lapen ke neli kadokave aphan ta choningri pon ingtung, neliphan neli la-an arni kekom arni angbong pen alanglitum aphan pajok pidunlo. Alanglitum aphan neli tame atumi neli methang hem asor ta keso. Sitame neli Diphu pen ajo vangsi, ajo bang throk abangphu atum aphan pak 48, 48 ta bail bond neli ketok. Tove jopangthang baji 1 ra achitim an, pada aphrang baji 5 pen ketok an. Alanglitum aphan neli kemathasi labangso asai keklem pilo. Lapen ke neliphan lapuson poisa nangkehang pu alam keklang neli tengneng tungduklo. Lapen ke neli methang mata pini media thengno neli klardak pen ningjelo, lapuson le neliphan alam koi vangbom pulote neli lapuson a case en undelo. Choro parlo.